Yuav hais txog thaum 75 uas teb chaws tawg no. Thaum 75 lub 5 hlis ntuj, ces peb los lub 6 hli ntuj. Ces qhov peb los no mas nim no muaj ib co nyob rau hauv Saint Paul no thiab ntag. Thaum ntawd muaj ib co Nyab Laj Nplog thiab cov tsoom Hmoob lawv tuaj nyas nyas peb rau qhov kuv txiv ua ib tug txiv zos. Ces nim no xyov yog ua cas li, ces lawv tuaj nyas nyas peb ces lawv los tua peb ib tug dev noj lawm. Ces lawv yuav kom kuv txiv nrog lawv noj, yog kuv txiv tsis nrog lawv noj no ces peb muaj ib lub zeb thiab peb yog tsev neeg uas ntshaw khoom na. Kuv niam kuv txiv lawv na ces muaj ib lub zeb nyob nram lub tsev loj loj thiab muaj lub yias nyob nrad thiab. Ces pem tsev no los ib lub yias lub qhov txos nyob pem no thiab no na. Ces lawv txawm muab peb niag txiv aub daj los pw pw ntawm pawg taws ces lawv xuas tib qws rau ces txiv aub daj tsis tuag, khiav kiag pem hav fab. Tus ib hnub 3 moos ces rov qab los, los tus me ntsoos ntsoos, ces lawv txawm muab tib qws ntxiv rau peb tus txiv aub daj tuag kiag ces no lawv muab coj kiag mus rau nram kuv txiv lub tsev ntaus hlau uas nrad, thaub tau ib yig dej kub kub ces lawv muab lub qhov ncauj rua na, lawv muab lub qhov ncauj rua ces nim no lawv muab dej kub hlab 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 ces cia cov plaub mas mos mos ces dob tau tus me dawb dawb li os. Ces peb tsis tau luag nyob lauj, thaum ntawd tsis tau luag nyob ces txawm sib ntxhi hais tias ntshai yuav qiv kauv txhais lauj, ntshai yuav tsis khwm. Hmo ntuj no ces kuv txiv thiab kuv tus nus hlob lawv pw qab txag xwb os. Ces peb thiaj qiv kauv txhais peb los txog rau nim no nram Noom Qhais. Peb txog nram Noom Qhais ces nim no uas kuv niam lawv txawm ua tau ib co mov kuv niam pheej sawv ntxov thiab peb yuav tau ib co txhuv, cov txhuv no nplog, cov txhuv qab qab ntawd, Thaib coj tuaj muag ces kuv niam txawm yuav tau ib koos txhuv rau peb noj. Tag kis kuv niam txawm sawv ntxov ntxov los ua mov, ua cas kuv niam muab rau peb ib leeg ib thooj ua cas es cov mov no tsw quav ua luaj. Cov mov no tsw quav ua luaj li ntawd li. Ces tias niam, ua cas cov mov no tsw quav ua luaj? A, yog peb tsw quav los yog cov mov tsw quav? Xyuas ua cas yog cov mov tsw quav. Thiaj pais xauj tau hauv lub pas dej, cov dej tsis txaus haus ces kuv niam thiab kuv txiv lawv khawb tau ib lub pas dej txij nkaus taub hau thiab os. Ces yeej vov zoo zoo li na, vov ntaub yas zoo li os, tsuam tib si ces, o, cas muaj ob yas quav loj tsis loj mas, ob yas quav loj nyob hauv qab dej, hauv dej tsis ntau na ces pom nyob hauv ces dej ntshiab ntshiab xwb ces pom nyob hauv, cov pob zeb liab xwb ces pom nyob hauv ces, o, tsis paub cas leej twg tuaj tso quav rau peb lub pas dej lauj no ces noog tus twg los tus tsis tau. Ces thaum ntawd muaj ib co neej tsa, peb nyob ib lub teb chaws los ntag, nyob nrog ib koom ntawd ces tsis paub hais tias yog leej twg tso li. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm hlawv xyab hlawv ntawv mus tsawm rau thaj av ntawd na. Ces tsis paub tus neeg yog leej twg siab phem los kom thaj av ntawd pom, peb tsis pom tab sis thaj av ntawd pom qhia kom paub tus neeg ntawd. Thaum uas kom paub mas nws cev nqaij yuav zoo li no, yuav hle tawv, yuav ua sawv hlwv, yuav ua li no no na. Ces no kuv txawm khiav rov qab lawm, kuv tsis xav nyob rau Noom Qhais. Ces kuv xav zoj tias ntuj, cas kho siab luaj li es cas yuav niam mus tej me nplej niam lam cum ntxiag, ntaus cua ntxiag rov nce toj, ntsw hav ntxiag, khiav rov qab no ces kuv khiav rov qab. Kuv khiav rov qab mus txog Nas Nyos, ces kuv tseem tshuav ib co neej tsa Hmoob Ntsuab los tseem nyob Nas Nyos ces kuv mus nrog lawv nyob. Kuv mus yuav tau ib daim teb, yog cov Hmoob Phwv Nyoj Hmoob Hawj cov teb ntawd ob phav. Ces kuv mus yuav tau daim teb ntawd ces, o, Nyab Laj caum ces, thaum Nyab Laj caum ntawd ces caum tau kuv tus nyab hlob, Nyab Laj caum tau nws lawm ces nim no kuv rov qab mus txog pem Phwv Nyawj ces lub zos Hmoob Xyooj ntawd mas tseem nyob no. Lub zos Hmoob Xyooj ntawd ces nws rov qab mus nrog nws tus niam hluas hu ua Xyum no, tus txiv hu ua Xyum, ho tus niam hluas no mas hu ua Maim no na. Ces kuv rov qab mus nrog kuv tus nyab no nyob pem. Thaum kuv mus ntawd ua cas niaj hnub no kuv xav tsis tau qhov ntawd li, yog ua cas lawv tseem kuv hais tias txhob mus, twb yuav tsaus ntuj txhob mus, twb lig lawm na, twb yog 12 moos tav su na, lig lawm txhob mus no. Qhov no rau pem Phwv Nyawj sai mus ntxov ntxov ib hnub tsaus ntuj ntais thiaj txog lawm. Koj twb mus mus lawm koj yeej paub lawm, txhob mus tsam tsaus ntuj. Kuv cam cam, kuv mus kiag. Ua cas kuv mus txog nram Nyiaj Tooj lawv daim teb ntawd kuv tsis paub hais tias muaj ib txoj kev mas mus tshwm rau Tiaj Pwm Tshis, muaj ib txoj kev mas mus tshwm rau tom Tw Laj cov Hmoob Xyooj uas kuv tus nyab los nyob no na. Ces kuv tsis nco qab ob txoj kev no xyov mus pem mus nrad kuv tsis nco qab lawm, zoo li dab tsi mooj kuv lawm. Ces kuv cia li mus pw saum Nyiaj Tooj daim teb, lub tsev teb ntawd. Twb tsis los nag sav, ua cas kuv los ntais pob kws ci noj xwb ces tag kis cas kuv mus cas dej loj loj twb mus sawv tag, kuv ci pob kws noj tag ces kuv mus ib hnub twb txog puag pem tsob ntoo Vaj Khaum. Ua cas kuv mus pw pem tsob ntoo Vaj Khaum, tag kis kuv tsim los kuv nyob kuv nram Nyiaj Tooj lawv teb. Kuv nyob nrad, yog ua cas tiag, yog kuv npau suav los yog ua cas, xyuas cov pom cov plaub pob kws kuv noj kuv ci tib si. Yog li ces ho rov qab pw ntawd ib hmos dua thiab. Tag kis kuv mam xav hais tias, ntshe luag tej laus hais tias yus dua kev no mas yuav tau laig dab no, ntshe kuv tsis laig dab pob, thaum no mas kuv noj cov pob kws no mas kuv xav hais tias nej pob kws xwb tsis tau laig dab no na. Ces kuv txawm muab nim no cov pob kws ntawd laig hais tias, o, nim no kuv yuav rov qab los mus nim no tos kuv tus nyab, nws tus tu kuv puag thaum yau yau los, nim no nyab laj caum es nws poob rov qab lawm. Es kuv tsis yog mus ua tub sab tub nyiag, tsis yog kuv mus tua neeg npog nroj ntsuab os, dab teb dab chaw hav dej hauv hav ntawm no, nrog tsom kws pov hwm, es kuv yuav mus rau Phwv Nyawj na, kom nrog thaiv nab thaiv qav thaiv dab thaiv tsov no ces hnub ntawd kuv mus na, kuv mus ib hnub ua cas txog pem qhov tiaj, pem uas cov Hmoob Thoj Tiaj Pwm Tshis los pw pem tsob Vaj Khaum thiab xwb, thaum ntawd tsis tau tsaus ntuj tab sis kuv yeej paub tias kuv mus tsis txog lawm. Ces kuv txawm pom ib tug yog nroob ris luaj nkaus li yuav luaj ob nti no, nkag nkag ntawd kuv twb yuav muab niag nroob ris ci noj. Kuv hais tias, ab, thaum luag tej hais tias yus dua kev pom nab pom qav pom dab tsi los txhob tua txhob kov no, ces kav liam lauj no ces kuv txawm mus pw ntawm Hmoob Thoj cov niag qua tsev uas lawv ua thaum lawv khiav los es lawv ua ntawd, cas kuv nyuam qhuav tsuag le lus le lus xwb kuv nrog nrov khub khuav khub khuav tod, kuv xav kiag hais tias zaum no yog tsov lauj, qhov peb txoj kev ntawd muaj muaj tsov muaj ntxhw na, zaum no yog tsov lauj, cas tau nyob tsis nyob es yuav ua li no lauj. Ua cas cov suab ntag yees txij nkaus qaum hauv caug los txog nws hav zoov nuj txeeg xwb os, hav zoov loj muaj ib ob puag xwb os, cas los tshwm plaws ntawd yog ib tug liab no na. Yog tug liab, kuv yeej mus tua tua liab tua cuam lawm thiab, tiam sis yog ua cas tus liab nws ho txawv txawv, lub ntsej muag liab liab, ob lub qhov muag ntsug lug tsawv, lub qhov ncauj liab liab, ho nim no cov plaub hau kiag ntawm lub taub hau no dub dub, qhov ntawm caj dab no mas nws no daj lim lim, rau kiag rau nram hav nrad mas txho tawv lawm no na, mus peb xim plaub na. Ua cas txheem tes kiag ntawm qaum qhov cub ntawd ntsiag ntsoov kuv ntag. Yog liab no ntshe yuav tsis seej npoom no pob. Ces kuv txawm mus tsij taws kiag cov nws maj mam mus tus me tsaj tw nyoog nyo plaub ntev ntev os, plaub ntev ntev na. Cov plaub kuv ntsia mas ntxim cov plaub mos tsaws plaub ntev ntev na. Ces mus dua tom tsob hauv paus ntoo Vaj Khaum lawm. Kuv tsij taws rau, ces kuv pw kuv tsaug tsaug zog lawm, kuv tsaug tsaug zog li thiab thaum ntawd. Ces kuv tsaug zog, kuv nyuam qhuav tsaug zog kiag xwb, khaub nrov zom zaws rov qab los dua lawm thiab, ntshe yog kiag tus qub thiab. Yog ua cas li, tsis tau luag li, tas ib rab riam nkaus xwb tsis muaj dab tsi ntawm kuv lub cev li. Kuv rov qab ua tiag ua tiag mus thaum no qhov muag tawv tawv li na. Ces ua tiag ua tiag mus tsij taws rau niag liab ntawd khiav rov qab mus tod lawm thiab. Ces nws pheej mus nkaum tom tsob hauv paus ntoo Vaj Khaum tod. Vaj no ua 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 ib hmos kaj ntug txog ntawm 3 moos ces kuv txawm hnov xyoob ntoo vau tag nrho ho nim no xyoob dam zom zaws ua kev tag. Kuv tias ntuj, tuag lauj, npaj no es cas tau nyob tsis nyob es xyoob ntoo vau tau kev tag es tam sim no yuav rov qab los rov tsis tau ho yuav mus tom ntej los mus tsis tau es yuav mus ua li cas lauj. Kuv txawm xav li no. Ces kuv hu hu ntuj hu dab teb dab chaw, hu yus tej neeg uas thaud kuv luaj zus, hu tej neeg thaud kuv nyob Looj Ceeb es no es taws tuaj rau kuv kom pab yuav, es kuv twb tsis rauv taws los kuv pab lawv yuav. Hu luaj zus hu tej ntawd hu awb thiab uab lawv tib si, hu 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 pog liab hlaub lawv tib si ces nim no kuv txawm xav tau tias kuv mus kiag ntag, zaum no kuv mus kiag es yog xyoob ntoo vov kev tag lawm los yuav tuag los tuag taug tus dej no nce toj yeej yuav tshwm pem Phwv Nyawj xwb xwb li. Tus kuv hnov hais tias tus dej no ntws pem lawv lub zos Tiaj Pwm Tshis cov Hmoob Thoj los no, kuv taug tus dej no nce toj saib ua cas no ntag kuv xav. Kuv ze kiag tes tsau ces kuv mus kiag txog ntua nyaj yuav deb li ib dag ntawd xwb, ob peb tuam yog ntawd xwb. Ua cas tsis muaj ib tug xyoob, tsis muaj ib tug ntoo, tsis muaj dag nplooj qhua poob ntawm kev li, kev du lug xwb. Ces kuv cia li mus, ces kuv mus kiag li, ntshe li ob nplauv los li ntawd xwb lauj, ces ib tug maum npua caum kuv na. Tus ntawd yog tus phim nyuj vais uas los hem kuv ib hmos ntawd ntag. Ces ua nrov nrov kawg ho, zoo ua li khob kaus nrov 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 no, ua li ntawd ntsig zog me ntsis, rov qab ua, lawv kuv qab thiab lauj. Caum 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 kuv mus tib nkaus rau pem uas lawv cov Hmoob no muab kiag taws toj nce es cov Hmoob Xyooj daim qab teb. Kuv khiav kuv yeej tsis saib qab li, kuv yeej tsis ntsia tom qab li, xyov puas yog tus dab tsi los kuv yeej tsis pom li, kuv tsis ntsia tom qab li, kuv tsuas xav hais tias lawv muab kuv nraub qaum noj tag los kav liam li ntag zaum no no ces cas kuv mus txog ntua pem, yog ua ob peb zaug ua no nram uas no qab teb tuaj ces no cia li ntsiag kiag nrad lawm no ces kuv saib zoj ntsiag nrad ces kuv sab dhau ces kuv cia pw kiag ntawm, thaum ntawd pom kev dawb vog no na, kuv pw kiag rau ntawm uas lawv daim, lawv lub tsev teb ntawd. Ces tshaib plab thiab lawv muaj ib tug tsawb daj daj rau ntawd, kuv de kiag peb lub txiv tsawb noj, kuv tias, Au lawv, kuv tsis paub nej tiam sis kuv tshaib tshaib plab, kuv los txog no kuv thov noj nej peb lub txiv tsawb na. No ces kuv noj peb lub txiv tsawb ntawd tag ces kuv mam maj mam mus rau nraum ntxeev roob ntawd rau sab nraum lawv zos. Ces peb mam mus tos tau kuv tus nyab lawv peb los. Peb los txog rau nram Nas Nyos, tsis hais tias pw nram Nas Nyos thiab seb ho yuav ua li cas thiab los txawm tsis pw thiab. Thaum ntawd mas muaj muaj Nyab Laj los nyob rau ntawm tej ntawd thiab muaj muaj cov neeg uas peb cov Hmoob rov qab sib hem Hmoob es peb cov Hmoob rov tua Hmoob na. Ces kuv ntshai ntshai thiab ces nyab peb txawm hla ntug dej los txog tom Poj Xoom. Ces no lawv cov Hmoob toj tseem nyob tom Poj Xoom na, ces lawv cia tus Xeev Nruas ntawd, tus Xeev Nruas ntawd ua tus nais saib tag nrho cov neeg tawg rog los nyob rau ntawm Poj Xoom ntawd no na. Lawv cov neeg tsev nqeeb ua rau dig rau sawv daws los nyob tsis xov xwb hauv ces nyias pw nyias xwb. Ces 12 tug thab ham tuaj zov kuv na, 12 tug thab ham tuaj zov kuv. Au, ib huab pes phwb dais no ces peb nyam coj kab mas coj pais lawm, pais lawm peb nyam coj kab mas. Ces kuv tias, Au, nyam wb thaij ces los koj kab mas has wb thaij no ces thaij noog tias, cov no ua xaum thaij noog tias tus ntawd ib huab yog tus twg, au, yog tus ntawd. Ces koj twb mus dhau rau nrad lawm, ua cas koj ho rov qab los? Kuv tias, Au, tau kuv rov qab los tshuav kuv tus nyab no na. Ces cov thaib 12 tug thaib ntawd lawv hais tias, คืนนี้เด้อ ระวังเด้อ คืนนี้เราเบิ่งดีๆ เด้อ ces au pais xib mos laub ces au pais khab no na. Ces lo lus mas kuv ib lo lus phem phem kuv txhais tsis tag os. Nws hais tias hmo no peb yuav zuj zov kom zoo zoo, peb yuav coj mus ua hauj lwm tag peb mam muab tua no na. Ces no kuv ntshai ntshai ces kuv txawm hais rau kuv tus nyab hais tias, Nyab os, kuv mus ib ruam koj ib ruam los txawm hais mus cas los koj tus tsis paub lus li no, kuv tus nyab paub lus thaib na. Kuv mus ib ruam koj mus ib ruam, es nim no lawv hais li cas los koj txhob teb li os, hmo no lawv coj kuv mus tua na no ces thaum ntawd los kuv siv tsib tshab nyiaj ntawm kuv lub duav thiab os. Kuv tus nyab los nws yeej siv nyiaj ntawm lub duav thiab os. Os, kuv hu hu, kuv rov qab hu kuv cov dab qub tiag, kuv rov qab hu kuv cov qub neeg qub tiag, kuv rov qab hu tias, Awb thiab Uab, thaum es kuv nyob Looj Ceeb neb hais tias kom kuv yuav khaub poob neb noj, neb nrhiav tsav ntaiv kuv saib, es kuv txom nyem thaum twg ces hu neb, neb yuav los pab kuv no, los pab kuv, hmo no thaib yuav tua kuv os. Pog liab hlaub, los pab kuv, kuv pog kuv yawg, pog Nyiaj Ntxawg yawg Nyiaj Ntxawg, yawg Vaj Sua, pog Vaj Sua, los pab kuv, kuv yog neb xeeb luj xeeb lam, thaib yuav tua kuv hmo no los thaiv no ces 12 moos kiag na, kuv hais hu li ntawd hauv kuv lub siab tab sis mas hais hu ntawd hauv lub siab xwb rau qhov thaib tsis pub hais lus li. Ces kuv hu hais li ntawd hauv kuv lub siab xwb ces 12 moos kiag ces cov neeg thaib txawm hais tias, Peb mus hauv luam yeeb tso, peb mam tuaj muab cav kam, peb tsis coj mus tua rau ntawm Naj Khoom na, peb mus tua sab roob nraum cov uas lub kwj ha me me sab nraud no na. Peb mus hauv luam yeeb tso no ces lawv txawm mus zom zaws ces thaum ntawd kuv hais rau nyab hais tias 12 moos ib tag hmo lawm. Ces kuv txawm nim no hais rau nyab hais tias, Nyab os, kuv khiav qhov no rau nram cov hav pos, cov hav pos txiv pos daj na, ces sawv daws yeej paub mas txiv pos daj txiv pos liab liab no na, ces ntxhov ntxhov tshaj tshaj neeg os. kuv txawm tso ncua rau nram hav pos ces kuv tias tag kis koj sawv ntxov los lav thawj lub lus kiag na, koj lav lub lus nres kiag koj ntshai khoom kiag rau hauv ces kuv mam tawm plaws los na, es kuv yuav ua cas kav liam os no ces tag kis ces kuv twb pom nyab lawv sawv ntxov ces lub lus 5 moos lub lus los kiag ces nyab lawv lav kiag ces thaum no mas kuv twb hnov cov niag thaib qw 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 hij huaj hij huaj ne, pas tas twb hais tias kom muab coj mus xyuas hauj lwm, nej twb yuav mus hauv luam yeeb sab plaws los pob no sib cav zom zaws li no. Thaum lub lus nyab lawv nce kiag lub lus ces kuv tawm plaws los ces thaib tias ua nyob nrad nyob nrad no ces qw kiag kom lub lus nres no ces nais xav fawm lub lus no nres no ces kuv hais tias tij laug, koj txhob nres na, lawv tua kuv na, koj yuav nyiaj npaum li cas dhau qhov no kuv mam them rau koj, koj yuav nyiaj npaum li cas kuv mam them rau koj no ces lub lus no tso ceev ceev los dhau plaws yuav luag txog nram Noom Qhais ces nws muab kuv khooj nyiaj kiag na, nws kom kuv them nyiaj ces kuv them luag thaum ntawd mas yog 30 npaj nyiaj Thaib xwb na, mus ntawm Phaj Xoos rau nram Noom Qhais na, tab sis kuv them 3000 na, kuv them 3000 rau tus nais Thaib ntawd na, tus nais tsav luv ntawd na. Kuv los txog kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis hu kuv plig li, kuv los txog kuv mob mob, kuv thiaj li thaum ntawd mas kuv yeej xav hais tias sim neej no mas ntshe kuv yuav tsis yuav txiv no no. Nyam Phaub Yaj me nus tus ntxhais uas hu ua Maiv Yias no, wb tau sib cog lus tias wb yuav tsis yuav txiv no no, wb ua nkauj laug. Ces kuv mob mob kuv mus pw hoo maum tau 12 hnub rau thaj maum Npuas Nthas nyob rau Noom Qhais. Kuv mus pw ntawd kuv tej ntsej muag doog tag tsis muaj ntwg ntaus ua, xyov yog ua cas li ntawd thiab na, kuv tej ntsej muag doog tag, tej muaj qhov muag mas doog ntshav tag, kuv tej plhu doog tag ces kuv mus pw hoo maum tau 12 hnub. Nim no kuv niam thiab kuv txiv lawv mas lawv tsis xa mov rau kuv noj, twb yog 12 moos los yog npaum 1 moos lawv mam xa mov rau kuv noj. Neej nus kuv muaj, viv ncaus kuv muaj, tab sis ntshe tiam no kuv tau daim ntawv ntuag es kuv los ua neej, nim no kuv nqa tau ntaub ntawv ntuag los, xyov yog kuv tsis zoo los cas, yus tej niam tej txiv tej neej nus tej me viv ncaus los nim no sawv daws nyob txhij nyob txhua ntawm no los kuv yeej hais no luag thiaj tsis hlub yus thiaj cia yus txom txom nyem. No peb nyob rau Noom Qhais ntawd mas nim no lawv tsis tuaj dev vij zam yoov thaum tod li thiab na. Ces nim no thaj maum Npuas Nthas thiaj los pab dev vij zam tham tham ces kuv thiaj hais thaj maum Npuas Nthas no mas nws yog Nplog, ces thaum ub nws ua thaj maum nyob rau Npab Xob na. Ces tham tham ces kuv ho qhia tias kuv yog ntxhais ua hauj lwm tod thiab no ces thaj maum Npuas Nthas yuav mus tsev mas nws yeej dev vij zam rau kuv tag, nws mam mus lawm. Ces cov vij zam mas yeej luag tej muaj txij muaj nkawm, luag muaj niam muaj txiv mas luag pw yoov tom tom. Hmo ntawd luag tuaj dev rau tag kis kaj ntug luag xa mov tuaj rau luag tej ntxhais tej vauv noj. Yus ces yus tsis muaj niam muaj txiv, yus tsis muaj leej twg, tsis muaj viv muaj ncaus, tsis muaj neej muaj nus, tsis muaj leej twg yuav tuaj dev lub vij zam, tag kis los tsis muaj xa mov tuaj yus noj. Thaum sawv ntxov ces kuv pw tau 12 hnub ces kuv mam tawm, kuv mam tawm los ces kuv tej ntsej muag mam doog tag, tej qhov muag mam pib dawb ces kuv mam tawm los ces tsoom me phooj ywg, tsis yog npau suav los tsis yog uas hais dab neeg, kuv lub npe yog Paj Huab Xeem Yaj, yog Txawv Kim Yaj tus ntxhais uas yav thaum ub nyob sab Xeem Nyab Npus Lis. Es nim no nrog Zam Nob Zam Muas thiab Tsav Ntxaij lawv lawb dab ib zaug rau txiv plig Zoov Phooj. Thaum txhij sib ncaim kuv raug kev txom nyem npaum li no, tsoom me phooj ywg, kuv tsis tau tuag, kuv tseem nyob. Tsam laus thiab nyab tsam laus nyob rau Fab Kis, kuv tsis paub nej nyob qhov twg, tuaj saum YouTube yuav tsum hnov kuv hais lus. Kuv nco nej, kuv hlub nej. Thaum sib ncaim kuv raug kev txom nyem ntau npaum li no, es kuv zaj me neej neeg ces los tag li no, ua tsaug ntau os me niam hluas nkauj Lig. Koj Huab, cas kuv xav tias ntshe koj tau ib lub me neej zoo es koj nim tau lub me neej txom txom nyem thiab pab koj tu siab, kuv twb quaj quaj nraum no thiab os. Niam hluas nkauj Lig, tsoom me phooj ywg, kuv ua neej nyob, kuv los pem ntuj los es kuv ho tau ntawv ntuag los tsis ua li niaj hnub no yus tsis ua fab ntaub fab ntawv es mam nqa daim ntawv kom luag ntaus thwj ho cia li nyiag tej niag ntaub ntawv uas luag tuag luag kwv pov tseg. Yav tom kev los ua neej yus thiaj ua lub neej txom txom nyem, yus thiaj raug kev txom nyem npaum li no tsoom ib phooj ywg. Hmoob muaj Hmoob tsis muaj ces ntshe kuv tuag kuv tsis tau nrog nej nyob lawm no. Yog yus txoj hmoo tsis los mus li ntawd es koj thiaj li peem peem koj thiaj li ciaj thiaj li tuaj txog teb chaws no es yav ntawd yog yav tas lawm. Es pab koj tu siab kawg koj ob zaj neej neeg no yom. Hlub koj kawg, hnov koj zaj me neej neeg no hlub hlub koj kawg, txhob tu tu siab koj thiaj tsis mob mob. Ua tsaug me niam hluas Nkauj Lig, ua li nej hnub no kuv hais rau kuv tus niam hluas hais tias kuv tsis muaj txiv kuv mob mob los nej xav tias twb yog tim nej, kuv hlub nej ib tug dhau ib tug es niaj hnub no kuv thiaj txom txom nyem li no, luag tej tsis xyuas kuv los twb yog tim koj es txhob yog tias kuv nrog kuv tus hluas nraug mus ces kuv tsis txom nyem npaum li no es twb yog tim koj es ntshai tsam tsov muab koj noj thiaj tsis mus thiaj txom txom nyem li no es luag tej tsis tuaj xyuas kuv los koj ntxim koj yuav tuaj xyuas kuv. Kuv hais no rau kuv tus niam hluas thiab mas. Yog tus txawj xav rov qab nco ces ntshe lawv yuav rov qab tig hlub hlub koj.